Bininya mau ke TKP. Oh bininya? Cakep nggak bininya? Wah, Lah buset. rambutnya putih, Wah, Bos. nanti mah tuh ajak aja kita ya. Enggak. Keripik, naik tulang bawang, beras tinggal sedikit, corona belum hilang, ahoy, dedut. Nah, jembat nih di luar. Oh, enak banget nih kalau pakai tidur nih. Ngomong-ngomong bini gua kemana ya? Nggak kelihatan dari tadi. Mana nggak punya rokok, duit nggak ada. Pusing banget hidup dah. Neng, mana ini? Neng, nih, Neng. Nah, dari mana sih, Neng? Apa sih, Bang, manggil-manggil banget dah? Apa yang ngopi, Neng? Buset, yang gara-gara duit ah. Iya, aduh, pusing banget ya, Neng, ya. Duit dari mana ya, Neng? Ya pengen banget ngopi nih, ya, Neng. Main beli bedak. Main beli bedak. Bedak. Kemarin apa udah? Itu habis. Pakai terigu kan ya? Buset, atuh. Kemarin kan udah, Neng. Ah, nggak punya duit sepeser pun. Aduh, kutang habis sampai kamar. Itu sampai nyencol gitu sih itu. Iya, aduh, ini bekas. Nggak punya duit pisan, ah, sumpah, Neng. Beli bedak, ah. Abi ngerokok nggak ada rokoknya. Mulai nih, beli bedak lipstick habis. Busuk, kali lipstick habis. Batuk yang ngutang lagi. Aduh, goyang banget ya. Aduh, minjem bang bang emang kata ah. Yang kemarin dia kan belum. Mau ah. Belum dibayar yang kemarin. Nggak mau ah. Nih, Neng, nah, malu ah. Kemarin lagi makan bakso ditagih sama Bang Emok lah, malu. Mau. Minjem, Minjem ah. aduh. Minjem ah. Gua kayak gini mah stres dah gua. Pokoknya minjem ah. Aduh, telat banget. Emang Neng, kan bayarnya pakai gimana, Neng? Bodoh amat, pokoknya pengen bedak yang bagus. Ya udah dah, ntar kalau ada Bang Emok kita minjem ya. Cuman bingung bayarnya gimana. Bodoh amat ah. Ntar tuh Neng tuh kalau ada ini mah tuh merantau tuh kemana udah cari kerjaan, biarin yang ngurus bocah di sini. Emang abang mau kayak gitu? Biarin, ntar daripada yang penting mah kan kita sehari-hari ada. Nggak ngapa-ngapa? Nggak apa-apa. Makinin amat bini gue nggak tahu ini kan gue nyandung lagi. Iya. Udah tuh, mana sih Bang Emoknya ya? Bang Emok, iya ya. Ntar dah, ntar dia lewat Bang Emok. Biasanya si Agus ntar nih lewat. Si Agus. Bagaimana sih lu turun? Nah, Waduh. ini nih yang gue cari nih kemarin nih, nggak ketemu-temu lu. Ngapa sih, Bang? Ngapa sih emang Bang nyariin saya? Aduh, Aduh, duduk dah. Kemana aja lu gue cariin lu? Lihat, Ngumpet. ada saya mah. Lihat, Ngumpet ngapain sih mulu. malam-malam ke sini? Mau nagih nih. Bujuk, saya lagi mau pinjam lagi kalau ada main nih. Bujuk buset, pinjam lagi. Iya. Buset. Ini bini saya ini. Dikasih nggak, Pak? Kemarin lagi belum bayar dia belum. Belum bayar itu lu. Kemarin. Iya, tuh ini Pak. Itu sama bosnya tuh. Mas, Tuh, tuh. Asih, ah. Tuh. Pengen TKW ini. Tuh, neng, godain neng. Pusing ini mah pusing. Godain, neng. Ah, Wah, alah. neng yang TKW. Waduh. Udah ada apa kasihan itu buat Udah ongkos udah dia. bongek. Emang mau minjem berapa? Kalau ada mah 2 juta dah buat 2 juta. ongkos doang dia, iya. Iya. Kasih bos. Udah kasih. Kasih. Udah kasih. Iya. Kasihan Udah, ini. besok kita kesini lagi dah. Duitnya berapa nih nih? Besok. Besok. Besok ya, besok. Iya, Udah, kita besok mau tuh, lagi, ya. minjem lagi. Hadapan beli bedak belum, Pak? Udah, yang Udah, penting besok. buat ongkos Cukup dulu. Cukup dah. Apa yang TKW? Udah apa Neng, pan besok mau ke TKW bikin paspor, ya. Pan kita ntar kalau di sono mah Neng ntar ngirimin per bulan meureun ke AA ya. Iya dah. Iya, udah ntar AA Bang, sampein. tapi bayarannya yang lancar ya. Iya, lancar. Ya udah dah kasihan. Ya Besok udah. ya, jangan lupa Itu ya. bos saya tuh ntar. Ya bos ya, aduh ya, aduh kasihan banget bos ya. Kalau nggak lancar gimana ini? Cabut aja sempaknya. Aduh, jangan, nggak laku. Cuman sempak bolong mau emang. Aduh. Ya udah ya, Ya udah, besok aja ya. besok Ya. saya kesini lagi ya. Ya, Ya udah. Ya. udah. Ya. Hati-hati Ngomong ya, ini hati-hati. rambut sampai putih kok. Iya, kebanyakan utang. Hati-hati bang. Ya, Assalamualaikum. Ya, Waalaikumsalam. Tuh, Neng ya. Sekarang mau dipinjemin udah tuh, udah lah makan jangan cemberut baik ah. Kan Bang Keliling tuh tadi kan katanya kan besok. Kita nungguin besok aja ya. Kenapa aja? Aduh, kenapa itu? Aduh, kenapa ini? Mulas. Mulas, goblok. Ayo. Aduh, pada kemana ini anak gua ini? Jam segini belum pada laporan. Masa lagian pada macet. Aduh, pusing dah gua kalau gini, usaha pada bangkrut dah. Gara-gara corona ini. Mana istri dua, yang satu pengen beli baju ke SCC, yang satu pengen pecak baya. Aduh, bingung dah kalau gini. Usaha serba susah. Konsumen ditagih pada macet, kagak ada duit pisah ini. Aduh, mana ya anak buah ya? Jam segini belum pada datang juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini dia ditunggu-tunggu ini. Aduh, kemana aja ini lama banget. Bos. Ini. Coba duduk, duduk, duduk. Kopinya ada satu ini. Gimana? Join aja ya, join. Udah ya. Join aja, Bos. Nggak apa-apa. Gimana itu? Ini, Bos. Gimana? Ini si Namin. Dia mau minjem lagi. Minjem lagi lah. Terus yang utang kemarin gimana itu? Nah, itu dia. Tadi saya permasalahin. Tapi katanya dia janjinya sih insya Allah bulan depan lancar bayarnya. Ah, bagus banget kalau gitu. Katanya bininya mau ke TKW, Bos. Oh, bininya? Cakep nggak bininya? Wah, lah buset. Rambutnya putih, Bos. Nah, nanti mah tuh ajak aja kita ya. Lah, ayo boleh. Kalau ikut boleh. Nah, boleh kalau gitu biar kita ngeliat bininya ya. Iya. Bohai, bohai. Begini, Bos. Kayak pocong. Waduh. Gimana, Jit? Tadi mau minjem lagi dia gitu? Iya, minjem lagi, Bos. Kemarin aja dia belum bayar, Bos. Nah, berarti sekarang dia mau minjem lagi. Utang yang kemarin tutup gitu. Jadi iya, ke dia cuma sisanya aja. Iya, gitu. Ya udahlah kalau gitu mah, kalau misalnya dia istrinya mau ke TKW mah mendingan kasih aja ya. Iya. Kali aja bulan depan mah lancar dia gitu. Iya. Oke. Oke, siap, siap, Bos. Oke dah, siap dah. Iya. Yang penting mah lancar aja ya. Ya, jalan lagi, Bos ya. Siap, siap dah. Ayo, Bos. Yuk. Makasih, Bos. Oke, sama-sama. Keripik. Ah, itu tulang bawang. Beras tinggal sedikit. Corona belum hilang. Ahai, duh. Duh. Ngomong-ngomong anak apa kemana ya? Belum main ini, udah 2 minggu. Jangan-jangan dia udah sukses ya. Udah lupa nih sama apa. Yuh, udah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak, gimana sehat? Sehat, sehat, Pak. Sehat, Pak. So, duduk sini, jangan sini. Kotor, Ini kotor. Kopinya orang ada lagi tuh. Sini duduk sini dulu, jangan main kopi lu. Ada. Kita kesini juga pengen ngopi. Ini tinggal sedikit, gue lagi belangsak. Rokok tuh ya. Yo, silakan. Nih mau ngomong, ada apa? Ini, Pak. Abah katanya nyariin Mumun ya? Iya, belum main Mumun. di sini ya? Belum main dia udah Kemarin saya dengar-dengar katanya Mumun mau jadi TKW. Jadi TKW. Iya. Pergi dia ke sono, luar Kata negeri. siapa? Hah? Kata siapa? Lah, orang tetangga. Tetangga pada ngomong. Iya. Mau jebak bilang kemarin begitu? Mau jebak? Iya. Saya juga heran, wah bener sih Mumun katanya. Kredit utang dia, Bang. Utang gara-gara apa sih dia? Saya juga nggak tahu. Lakukan apa kali dia? Ya mungkin karena ekonomi, Bah. Tahu sendiri, gara-gara corona. Gara corona ya? Iya. Semua orang pada lockdown dia. Kenapa dia udah sukses nggak tuh belangsak? Aduh lah. Kalau gitu mau musingin orang tua, Bah. Iya. Tadinya kita mau nanya, mau ikut kita jadi TKW. TKW. Kirain Abah tahu. Makanya saya ini, Bah. Yuk deh, pada ngumpul ini. Lu ngapain lu bawa kompor? Koper, Abah, bukan kompor. Tuh, kompor. Pada main ini. Aduh, iya, pada main. Nah, datang nih. Nah, ini si Mumun sama lakinya. Loh, pada ngumpul nih. Ed, ngopi nih, ngopi. Iya nih. TKW, Pak. Lu lah buat apa sih TKW? Gablak duit emang lu? Aduh, buku saya emang nggak punya duit. Si Neng ini. Lu dari mana lu? Pengen TKW, Pak. TKW. Lu buat apa sih TKW? Nggak punya duit, balaksak banget itu sama dia, Pak. Duh, yang gua lu sukses lu sama gua. Aja. Aduh, Bah, kan rezeki orang mah kagak tahu apa. Makanya lu jangan banyak lagu. Buset, saya emang nggak banyak lagu, enggak. Cuma lagu Ebit DAD aja. Ini bini lu sampai menor kayak gini. Iya, banyak lagu nih bocahnya. Lu jangan nangis. Coba apa tuh, bilangin tuh. Maluin banget. Jangan nangis lu. Banyak orang ini malu. Iya. Bapak, up lah, up, pokoknya up. Saya niat kesini pengen ngopi. Iya. Kopi kagak ada. Udah ah, Udah, kita pamit pulang aja ya. Waduh, kemana sih? Iya, lu maafin ya. Ngomong sini nangis sama. Ya udah deh ya. Balik, Pak. Maaf nih, aduh. Ah, sini, lu sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, waalaikumsalam. Iya, Bah, ini Bah, dia katanya pengen TKW, Bah. Udah dapat duit dari mana TKW? Jangan musingin orang tua lu. Gua aja belum makan mau musingin orang tua. Iya, Bah. Minjem Bang Emok, Pak. Oh, Bang M. Bayarnya gimana? Nggak tahu dia. Saya pusing, saya mah pengen udah Mana kata yang- TKW aja saya mah. Mana yang kemarin nagih mulu, Bang, ya. Galak benar, Pak. Pak, Pak pengen TKW. Aduh, itu Jadi sedih, Pak. malu udah saya, Pak. Banyak utang. Lu mau ke TKW berapa tahun sana lu? 3,5 tahun. 3,5 tahun lu. Kan lu kerja apa di sini? Biarin saya emang ngurus bocah dah. Masih bocah. Iya. Paling ntar saya ke rumah Abah tuh. Minta makan lagi. Emang gitu baik dia, Pak. Gitu baik. Malu sama tetangga. Bah, ini kopi tinggal atuh ini. Kan gua udah bilang gua udah belangsak. Nih kopi aja tinggal sedikit. Ini dari kemarin kopi gua seduh lagi. Gua angetin lagi. Itu nggak jadi bubur. Amat ya. Nih lu makan nih, lu minum dah. Mencret lu. Jangan, jangan, Neng. Jangan termencret, biar gua aja yang mencret lah. Iya. Aku mau jadi mencret. Ya sekarang mah ayah mau ini mau minta doanya. Enggak ada Abah ke sini kayaknya. Udah lu semua jangan nakal. Iya enggak nakal. Saya mah paling dua nakal. Ya elah lu mah banyak aku baik lu. Udah sono lu. Pokoknya sono jangan nakal, lu inget di sini udah punya anak. Iya tuh, Suami. punya anak tuh. Ya. Awas lu, Iya, nakal Ya, lu. doain. Iya, Jangan lupa kirimin uang buat anaknya, pengen jajan apa. Iya. doain Mumun ya, Bang. Ya, ya. Ya, Akang ya. Kan sebenarnya mah gua Nih. kagak tega gua. Kalau si Mumun TKW, lu di sini jangan banyak lagu. Udah Iya, belangsak iya. banyak lagu. Iya, Bang. Urusin anak aja. Iya, saya kayak pengen ngurusin anak, pengen hidup kita enak lah, Bang. Biarin lah si Mumun mungkin rezekinya di sana kali. Iya, ah, di sana dia. Lu kapan sononya? Besok subuh, Pak. Besok subuh. Iya. Jangan lupa sholat dulu. Ya ini kayak nungguin Bang Emok, katanya dia kan katanya nak ngasih duitnya sekarang, Bang. Sekarang. Iya, sekarang. Mana kemarin dia belum bayar, sampai malu saya. Malu. Lu ah tuh banyak utang. Ya kubu, saya lagi ngebaso, ditagih, buset, kata saya dibasoki buat ngutang. Malu tukang bakso lu. Iya, Lu gede pakai mangkok lu. iya, aduh malu banget saya. Ya udah dah, karena mah saya mau berjuang udah buat Mumun ya. Ya, pokoknya lu jangan banyak lagu kalau sebelum di sono. Iya dah, dah Mun tuh dengerin tuh orang tua lu tuh Lu kalau juga jangan bacot banyak tuh. lagu. Kalau lu banyak lagu di sono, nanti suami lu juga di sini banyak lagu. Iya, Pak. Ya, Tuh dengerin tuh kalau abah lu ngebacot tuh. Saya minta doanya ya, Pak ya. Ya, semoga lu selamat. ya udah dah, lu awas lu jangan selingkuh lu sono lu. Iya. Kalau selingkuh gua puasain lu di sini lu. Iya. Udah ya. Nah ya, Pak ya. Langsung lagi pulang lagi. Assalamualaikum ya. Ya. Tuh. Apa nih? Tuh kompornya bau, kompornya gede banget Bukan, kompor. buset. Ini koper. Koper. Iya. Oh, kok. Ngomong berat banget ini koper dah. Dah, ayo dah. Ya. Hati-hati lu. Ya, ya. Udah. Mau udah ini, abang masuk ah. Ngantuk.